Omugaka Ndego Paul nigo anywomete abarugi babere na magega yaye gusiria oguma bwaye litikolia nigo kumusana kwene kigwa asenga yaye kubwatekana amo ningo goseko igoro yauria oganirgo somwana uriganiri gwake kamago astinze mechio gendukirera omurugi ore oye oyomo kogenda kurwa senge yuko nganya n'ibintu byaye byonsi kubwatekana amo no gutanjirwa kwa mwana oye gwaka igekamaga astinze mechio umurikito wikirifu Tyson Manyara igekera n'inze mechio na gotwarira ndio roboti rokobwatya Abanyakenyoro ba Botondo irondi eyegotoka ase eward ya Birongo nyali bali chache county ya Kisii nigo babuka ase emambya ya lero kuroberia emiroberi yokumwenia omwanjio obo oyo korukung'a Ndego Paul gosomanya kaire buna miti mingi emeroberio eyo nigo yategerera na gukenda ase egetambe mono magega ya omurugi omoke onyagosira abeka omugiro buna tali gochi komenya engeyo buna asekeria omwana oye akane gwataka egekamago Marietane ngoro kulina etimura igoronto wachite tukoyo omubere korubosongo garia tukareta omugakone baikire bono baikire gekamaga kera kiare gwaku banseririmba antegeti umwana omukungu omone no rangeri gunero gwake gekamago korengana na Linet Mura gesa anyometu ase engeyo tanya korora omurugi oyo onde omonene nanya nabana baye nanga kanirete chiombe mukungu oyo monene tamwakanirete chiombe ndetanya gocha nanya komorra nonya nabana abunche nanya kobarora twamenyire na ere myaka 15 years asa matuko arahitire Linet Mura amona omugako yenya gusira Ndego Paul nigo baratwarete omugusanano oyo ogerete Linet koranganya kogenda sobo Amalieta ngor Queen Frida Nyanjama Linet no mwana one Mura igara twachete kuyo mobere no twara ira tucheko eni mwana oyone bakagosana no mugako ye akachaka abanyene ba muya baishabyara n'abantu abange tukababana makokabere bono ba moseri neni bone chinko paka matanga akubire bate basokia ebintu byansi bikoro nyumba ntomo tageti ntomo tomaite no lyo manene nche niko twacho boiri iga Samarieta nego ngoro kumeri tomu ekarakara kuruchinsa mo cha sombogo niko twacha matanga na batoete chiombe chinko egento yoka batatwana maiga bosibuyansie batoete ubarugerete korengana na bamura bamwabonye gusira abaisemoke ni amate ya yonsi omusupati Linet onde tayo omoseri Samarieta ngoro kutunda Paulo male munyagosira mo murominto umukungu onde nero itokesere n'abana ise batete kumutuguta oyo monene oretire ta Swiss otebirage nkogendari osoka n'ebintu bya yogenda ntunto moserete omonyene kanyometa bakungu baye bonse babere tiango tobanjirana bathinde kumusachoy abanyakenyoro nigo bamugwatesia omusupati Linet buna nere bweka bamanyete maminja ye familia ya Nyagosira egekora Linet nertoma etenero omusupati yoga igatu oirondiga iga alafu nechibesa chiriche kenyoro etwamobekera nchonsipi twamwachi korendera abana It's quite bad amanya abana bonzi nabaye tadi ako ngeko bwato mwana onde otagete gwake kama onando musiara nande abana bari bandego banyore na barabwe esya yabo igotari iganda pi esabari yokomokoba guche sobo sombugo marani nigo yachaka ase abanyakenyoro amo nabamenyi bamukoba ase ogotara egekakie kilomita eyemo nenusu na kumwakera okwaeri na kumuganeria anywe mache maya pati otiganda nywa macha maya na bana abu baito kuripoti ya Gatembe Television Network nje Wycliffe Tyson Manyara.